Sou, an hei ass rëm äre Rat der 4 bei enger neier Folg vun Borderlands 2. Ze si schon décken um Balleren dohannen. Mir maachen endlech weider mat der Haaptmissioun, wou mer d'lescht Kéier e fetten ofgekackt sinn. An mir wënschen iech vill Spaass beim Nokucken. Jo. Okay, Jongen, wéi gesäit aus? Ech hu fette Rakéitewerfer um Réck. Last Echo. Okay, ähm. Lo knuppe mer. Hei si mer d'lescht mega ofgekackt, ne? Äh, okay, ech hu rëm eng kleng Iwwersiicht. Ech fannen dat net gutt, gell? What the? Ah. Wo bass du? Okay, ha, das war noch. Äh, äh, Jongen. Ja. Äh, wat macht ihr? Ja, voll. Wer fragt ihr grad? Ich komme, ich komme, ich komme. Alles gut, Tom kënnt. Steh auf, du hast Leute zu verletzen. Okay, muss et packe gell? Kommt jo, mir ginn alles. Ja, geil puer äh, Special Skills oder so wat. Okay. Eng Chance halt. Ah, ech aktivéiere rëm Specials. Oh, do hanne kënnt e Fettsak. Do hanne kommt puer Fettsak. Shit! Boah, ech hätt sollten dat net maachen. Iridium! Hey, putain. Schéin. Ja, ech hu mat Bazooka, ne? Ja, hol Feuerwaffe géint den do. Äh, Feierwaffen, du mengs Dinger, ne? Was? Und tschüss. Feierwaffen. Du mengs, äh, jo, ech hu ja keng Feierwaff. Kann ee mech ophiewen, wann ech Ja, Film schneiden komm, op huet, komm. äh, Oh, Granat genau virun eis. Ja, kann ich gerade ewechgeknuppt. Vielleicht schéisst mech ëmmer fort, ja. Boah, wat? Shit, shit, shit. Dat war beim... Oh. Nice. Das ist eng Tesla-Granat. Hat mech ëmmer ewechgesprengt, ey. Kein Problem. Go! Heute gëtt lo net sou einfach wéi dat virdrun. Wéi? Heute gëtt net sou einfach wéi déi Missioun, déi mer fir d'lescht elo gemaach hunn. Ass gutt, dass ech 40 Liewenspunkten hunn. Boah, dat gëtt heavy, gell? Ja, bleift einfach op Distanz. Hannen ass eng MG. MG? Das ist gut. Da looss den Typchen säi Schëld ewechhuelen. Looss den Typchen säi Schëld ewechhuelen. Em kriss de einfach. Schön. Boah, ich hab keng Munition méi. Boah, einfach aus 2 Meter Entfernung alles do laanscht geballert, gell. Und jetzt kratz ich mir dein Gesicht von den Fingernägeln. Schéin. Oh fuck, ich krieg nicht gut Damage, ey. Ja, pass op. Mein Schëld muss kurz lueden. Ah, merci, merci. Ah, ech stotz am Psycho sengem Kapp Wow, wow, ronderëm. wow, wow. Yeah, quick to go beyond. Really? Kommen, kommen. Da, Ah, da das gëtt net sollten ëmbréngen. Dingens an d'Fress. So, mol Këschte ronderëm opmaachen. Oh, Rakéiten! Geile Scheiß. Et huet jo kee vun iech Rakéitewerfer zoufälleg. Ne. Ne. Okay, ass gutt, well da kommen déi all bei mech. Boah, ich brauch Munition, ich hu guer keng méi. Lo schon? Snipe, Hei ne? ass Schrout, hei ass Schrout. Lo misst der bäikrut hunn. Ne, ech krut lo ordentlech bäi. Ah, dofir ass nach e Plumpsklo. Äh, hei ass eng K Maus fir zertrümmern. Ah, okay. Geld. Hei läit nach Liewen hei uewen. Paul, äh Tom. Was ass? Hei läit nach e Liewen. Äh, wou? Hei. Äh, wëll dir grad géint d'Géigesäit schaffen oder wéi? Fir d'Géigesäit? Da schafft esou fir jiddereen deen do. Ah, ass gutt ze wëssen. The fuck, gell? Ech dacht, déi wär op eiser Säit. Ja, ass jo. Weider. Ass jo, soulaang mer gutt bezuelen. Kämpfe mir elo géint Bloodshots oder wéi? Géint Bloodshots? Äh. Äh, lo grad jo. Ah, okay, gutt ze wëssen. Stëmmt. Oh shit, ech kommen, ech kommen. Wat? Wat? Ah, ja, huet een de Bruiser gekillt. Ass gutt, ass gutt. Just mäi Schëld luede looss. Okay. Sou. Boah, was an der Mëtt ass do sou en äh, Raum und Zeit verschwinden. Nee, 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 nee. Bitte, ich muss so mat der Deva, da spielen ich richtig gut. Also, zei dein Ticket in der Hand. Ja? Mhm. Gewinnt. Was ist das? Eng Rocket oder was? Nee, eng, eng Razor, nee, die gréng. Ah. Wat sinn déi Bruiser do fir Fettsäck? Oh nice, level up. Geile Schäiss, mat soll geplott, Jongen. Ech hu bal kee Liewe méi an ech sinn dout. Yeah! Ähm, Géigner? Kommen. Äh, Géigner? Kee Géigner? Oh, ist jetzt auch gleich fragt. Oh shit! Du läis och um Buedem, he? Ja, ja. Yeah! Ech hu grad meng Skill Points verdeelt. Ass net schlëmm. Ass gutt, ech si erëm do. Ass gutt, dass ech awer während dem Kampf muss. Dat ass kee Problem. Ja, ech hat geduecht, du giff eens ginn, ne? Ey, ich sprang nur rum. Was sinn vu engem Leeder? Bin ass lo um Buedem. Ech war. Was? Ass de Roland da lo hei oder net? Ja, mir mussen dee retten. Oh wéi Paul, ech hat geduet du kéints op dech selwer oppassen. Jongen, ech sinn um Wee fir erop, ne? Äh, hallo, Timmy oder sou, keng Ahnung. Ech sinn um Wee. Ja, Moment, Moment, Moment. Ech sinn dout, Alen. Dat ass natierlech kacke. Äh, ech check mal, et géing duergoen. Ech war grad mat dem mega fetten do am Gaang. Do ass eng Toilette. Ja, no Fapping steet och schon drop, Schees. Oh fuck, Jongen. Mir waarden hei uewen op dech. Putain, zum Gléck fënnt ech vill Munitioun fir déi Bazooka, dat fannt ech richtig gutt. Oder nach Nades, Nades. Hëtschen. Ech sinn ënnerwee. Paul, mee Paul, wou bleifs de da? Ass eng, eng MG um Buedem. Mol eent, wat net opgehuewe ginn, ne? Jo, Paul. Boah, ech hunn zwar fonnt, dass déi Seierwaffen hei kee sou mega Schued maachen, mee et ka sinn, well ech Mee, mee du hunn. brauchs se jo elo nach guer net. Mir komme gläich bei d'Roboteren, do Dat kanns ass de se net. huelen. Ah, Jo, dat ass mol voilà. gutt ze wëssen, dowéinst hunn ech meng ganz Munitioun schonn drop geballert virdrun. Ech sot, huel Feierwaffen. Dat, dat géing ech och behaapten elo, Vun nodréiglech. Ufank un, Alen. Okay, ähm. Déi Jacobs misst just e bësse méi Munitioun hunn, dat wär nach besser. Ja, dat ass, äh, dat ass awer net Jacobs dann. Okay, wart. Ähm. Nee, putain, ech wëll meng. Ah, mir ass dat ze blöd fir déi blöd Bazooka do ze huelen. Ja, da wär ech nach extra Mac, ey. Boah, ech irgendwie. Hallo. Merci. Dat ass kee Problem, ech hiewen d'Leit op. Hei läit nach e, hei läit nach e Psycho-Klasse-Mod. Hei läit eng Säurewaff. Hues de gesinn, Timmy? Ech sinn am mech hei duerchzekämpfen, ne? Ja, ech hunn eng. Ja, komm, komm e Stéck zréck, Alex. Oh, hei, sinn hei, sinn hei. Ah, nach e Psycho-Klasse-Mod. Necromancer-Mod. Äh, Ech Psycho, mögliche Feuerschaden. Okay, machen wir. Ah, si voll natierlech. Wat Paul, kannst du deng Säure-Maschinepistole lo zréckhuelen oder soll ech se nach halen? Mee hal se, du brauchs se gläich. Äh, wat hu mer hei? Du brauchs se gläich Hei ass nëmmen en dann. Dahl Sniper Rifle. Hei, ech kann dat mol raus, wann s du wëlls, wann net, dann. Tom, hei läit och nach e Psycho-Skin. Maja, ech weess, ech hu mer deen. Hei um Buedem, ja. Äh, do ass e Psycho-Skill a do ass en. Hei um Buedem läit och nach een. Anarchist-Klassenmod, dat ass et fir mech. Sou, wou läit eppes um Buedem hei, Paul? Hei, Äh, hei, Tom. wou ech war. Hei. Zwar ronderëm spréngt. Majo, Ah, merci. soss näischt ze dinn. Äh, wëlls du den sinnlose Raserei-Skill plus? Oh, dat ass scho gutt. Oh. Dat ass zwar béis, nee? Wat hunn ech hei? Mögliche Feuerschaden, Magazingröße hunn ech am Moment ausgerüst. Ja, ech muss, ech muss e puer Saachen hei lassginn, gell? Also, sou kann et ja net weidergoen, ne? Total Mëll, dat Geloot hei, gell? Jo. Äh, ech kann e Skillpunkt verdeelen. Soll ech dat lo man oder herno? Oh, Granat. Ja, wann dann mat lo direkt. Okay, lo direkt. Timmy geet stierwen. Wat? Nee, nee, wéi du. Ähm, Ding hei. maximale Gëtt de Grond, Gesundheit. firwat ech hei stinn, ne? Maximale Gesundheit erhöht. Äh, Granatenschaden. Hallo. Gëllt dat och fir Bazookaen oder sinn dat nëmme Granaten? Nee, nee, dat ass just Granaten. Okay, dann huele mer do möglicher Elementareffekt. Putain, ech hunn déck vill Toke scho rëm, gell? Mee Rückstoß. huel, du kanns och Granatenschaden huelen, well ech mengen, et gëtt iergendwéi Skill, wann s du um Buedem läis, kanns du mat Granate ronderëm lafen. Ah jo. An dowéinst ass dat och net schlecht. Dat huet ech mol an engem Dénge gesinn. Engem Rlp. Wou kommen ech an all déi Badass Token do rëm, gell? Mee wann s du, du hues verschidden Errungenschaften, keng Ahnung, bréng esou vill Leit ëm, schéiss esou vill Headshots oder esou, an da kriss de all Kéiers en Token oder e Badass-Rang erop an da kriss de och esou Token eben derbäi. Ah ok. Putain, ech hu lo wéi vill där Dénger elo gehat, gell? Lecks mir am Arsch. Äh, sou, ech gi mol meng Kleeder hei wäschen, ne? Ähm, wat hu mer dann hei? Ah, do do si meng, do si meng nei Boxen. Du krus äh, Snipergewehrmunitioun bäi. Ähm, do ass en Tippchen. Ja, mir giff déi lénks hei rop. Hei rop, okay. Ja, hei rop. Ist gut, dass wir uns net gesinn, obwohl wir 3 Meter vun hinnen ewech sinn. Ja. Da ech lieben den Rakéitewerfer. Ech muss just méi Munitioun irgendwie mathuele kënnen. Rocket Torpedo 173 Schued. Ja, ech hu grad safe geknackt. Also dat heescht, wat méi rosa gëtt, wat méi selten ass. Ja. Jo. Okay, gutt ze wëssen. Hei ass nach Sniper Munitioun fir dech. Ja, safe ass geknackt, okay, jo. Okay, Also, gib erëm hei ass of do. Ähm, Nach Munitioun. jo, huel se einfach op allen. Mir kréien déi alleguer. Ähm, Gi mer erëm zréck, well dohannen war jo déi Dier zou mam Elektresch do. An déi ass elo op. Okay. Nee, Tom, net ugräifen. nee, maan ech net. Ech si schéi ronderëm gelaf. Wëlls du déi net? Ech hu mech awer misse beherrschen. Déi do? Nee. Jo. Ech hu keng Plaz. Ech hu keng Plaz am Inventar. Boah, geile Scheiß. Ist eppes fir mech dobäi? Fir mech? Fir mech? Hei ass Snipergewehrmunition. Da Uh, sonst was null. ist das denn? Stromschlag. Ah, das ist eng Granat, okay. Ja. Elektrogranat, das ist ja geil. Ausser wär ja, ech muss wohl zufrieden am Moment, so wie das. Ja, ech och. Jo, ech schon alles voll. Sowieso. Das ass voll wie nach, kann net sinn. Jo, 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 voll. Ja. No. Video. Fuck you. Video. Ech hoffen, da kënne mer eppes anstänneges, wa mer de Roland do befreien, gell? Moment, Da kommt wohl Moment. Headshot. Ich hab was geschafft! Äh, déi Marauder sinn zimmlech krass, gell? Dat leeft. Alles draufhauen, alles draufhauen. Bis kucken, dass du gleich irgendwann een eng eng Slack eng Slackwaff huet, ne? Dat ass Slack scho méi. Ah, Do ja. äh, redu du, du kannst du bal all ganz Rüstung an so weider hëls du weg vun de Gegner. Sou. Sind zwar mega, da kriegst du mega Damage. Dat wär awer zimmlech Schlecht, wann praktesch. een esou eng hätt, weess de. Ech hunn eng SM, eng Slack SMG am, am Safe leien. Warte, looss mir de Buse, looss mir de Buse. Okay. Ah, ech kann net esou ragoen, ne? Mäi Schëld ass net. Ja, ech sinn am Gang hei, ech han e bëssen Huet domat. Ah, ech hu rëm keng Munitioun méi. Okay, cool, si mer beieneen. Yep. Wien ass Slackjoker? Keng Ahnung. Wo, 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 wo? Wow, what the fuck, ey. Wo ist die Granate ofhalen? Wéi du hat do so mega ultra Damage gemaach? Eng Granat, déi louch um Buedem. Ja, krass. Fuck, ey. War dat eng Holy Hand Grenade? Ja. Äh, hei kann man duerchkommen, mengen ech, ne? Do ass de Roland. Ja, dréck. Ech hu gedréckt. Kammerjäger. Oh yeah. Freut mich, dich endlich kennenzulernen. Klasse, wie du dich durch die Bloodshots gekämpft hast. Mhm. Dauert nur eine Sekunde. What the fuck? Wéi se da dra kuckt esou, I, I have seen some, I have seen some shit, gell? Mhm. Okay, das war's. Jetzt sehen wir zu, dass wir hier rauskommen. Das war's, ech mengen zwar net, hä? Kammerjäger! Du musst dieses Ding stoppen! Oh. Also du kanns dat dote kanns du ofschéissen, wann s de genuch Damage hues, ne? Okay. Da muss man net ganz bis zum Schluss lafen. Ja, okay. Irgendwer explodiert, ja. Pass op, pass op, pass op. Oh, what the hell? Go, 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 go. Soll ech da schéissen? Ja, schéiss drop, schéiss drop, was du hues. Äh, ech keng Munitioun méi. Shit. Ja, ech hunn och keng méi. Oh, mir huet genuch Damage. Den Schëld emol net erof, wir bréichten Elektrowaffen. Nee, vergiss et. Ech goe Muni ronderëm sichen. Ah, shit, Alter. Huel d'SMG, wann s de nach hues. Fir déi muss du nach Stëmmt. Munitioun hunn, ne? Stëmmt, stëmmt, ech waart, ech kucken. Ähm. Wou ass dat? Putain, Submachine Gun. Okay, ech hunn se. Oh, fir déi hunn ech och genuch. Ah ne, et kommt awer nach. Wou sinn se? Ja, waart, waart, looss si bësse kämpfen do hannen. Ass dat do? Wee kämpft da lo géint den een? Hyperion géint Bloodshots. Okay. Hyperion, sinn dat d'Roboteren? Hyperion, dat ass déi, jo, jo, dat ass den, den Handsome Jack. Jo, dat si Roboteren, ne? Jo, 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 jo. Okay. Dat sinn dem Handsome Jack seng Leit. Jesus. Shit, Rakéitewerfer hei. Ech soll awer uh, uh. Sehr effektiv gegen Fleisch. Extra hm, geh mal mat. Zerblären, ey, halt ich mal. Ah, du warst am Menü grad. Oh putain, ech, ech kann die noch net mathuelen, gell? Fuck it. Soll ich das mathuelen? Ja, muss man mat wann du wëlls. Nein, du hues Ass nach just mat. net duergaang, ech Oh mengen net. shit. Lass ech kucken. Ah, mein bleibt mal direkt ich will killen. Hätt och kënnen enker zréck goen, ech mengen do läit se Nee, ech kann se net huelen, ech hunn net ech keng Plaz am Inventar. Ah, ja, ja. Ech muss unbedingt verklappen. Geschäfter, ne? Ah. Oh geil. Oh what the fuck? A wéi ass de Marcus do? Damn. Fir wat ass dee riese Marcus do? Well Bloodshots darf man jo vergëtteren. Okay. Hei gëtt badass, ey. So, ech verkafen lo mol hei. So, Rakéitewerfermunitioun. Hei verkafen ech lo mol. Ech hunn. Do. Rapid Launcher. Déi do gëtt gehal. Déi gëtt verkaf. Déi gëtt verkaf. Looss dat Rocket droppen. Ma da waart, ech huelen se. Déi gëtt verkaf. Déi do halen ech. Ok, ähm, waart, ech muss hei nach déi Schilde raus, déi wou ech net brauch. Wat ass dat doten? Incendiary Grenade. Ech hat déi vill Granate, gell? Klasse Sirene kann man och verkafen. Ech schéisse lo schonn. Ah, de Paul. Ech. Also. Ok, hal lass. Ech wëll. Ey, mat Psycho Explosivschaden plus 20 Prozent, dat ass mat dem Rakéitewerfer, ne? Explosivschaden, jo. Ah, mee déi aner sinn och gutt, putain. Do gëtt och verkaf, sou. Muss Rakéitewerfer de Worm geheit hat, okay. Dir kënnt och mat normale Waffen Ja, ja, der läit um déi déi Buedem. Dénger do futti schéissen, ne? Du muss awer op d'Gelenker schéissen oder op dat rout Aan an der Mëtt. Fir Crits ze man. Äh, den do wollt ech huelen. Wat, ah, putain, ech weess net wat hei lo besser ass, gell? Klassenmod Raserei erfordert Klasse Psycho, Nahkampfschaden zu plus 2, sinnlose Raserei oder den möglicher Feuerschaden 41 Prozent a Magazingröße 18 Prozent. Den zweete wär besser, géing ech soen. Sou, hei hunn ech sehr effektiv géint Fleisch, Brandschaden. Den Enzer kuckt nach ëmmer seng Waffe, gell? Jo, mee déi Jongen, déi si vill ze séier, gell? Wat leeft? Mee du kanns dech entscheeden, Alain. Nee, mee ech, es gëtt wahrscheinlech wat lei besser ass a wat net besser ass. Mee wat, wat mëss de dann elo? Benotz Ass de méi gutt, deng ech sinn. Rocket oder bass de méi an der, am Raserei? Ech benotzen haaptsächlech, also keng Ahnung, ech maache Raserei wann et néideg ass, wa vill Leit ronderëm sinn, awer ech benotze awer och dofir net d'Rocket manner elo. Mee méi, méi Damage mëss de wahrscheinlech mat der, mat der Rocket. Oder méi Kills. Jo, ech géing och soen, a mat dem MG. Sou, ech si rëm hannert Äech. Alles klar. Gunloader. Boah, wat leeft. Okay, mir maachen hei, setze mer hei eng kleng Paus, gell, well soss kréie mer eng vill ze laang Folg. Ähm, bis nächst Kéier. Merci fir d'Nokucken. Mat der Tschüss! Ciao!